My country people, wahala, dem say e be like tear tear pant. As Aisha and Odogwu, the husband and wife content creator wey we know for online saga, don finally come out today with a video, come tell us say everything is fine with their marriage. Chai, my country people, it's VBT again. Before we dive into the matter wey carry us come today, please, when you come across this video, always help me to share. Share this video so that e go get to a lot of people. For those of you wey don dey support me from beginning till now, you guys are the best. Please, if you never still follow my page, if you never subscribe to my channels on the YouTube, please, when you see this video, you click on the subscribe button and the follow button. Thank you, my people. We dive into the matter wey carry us come today. We all know say Aisha and Odogwu don dey get issue ever since wey be say Aisha put to bed their baby boy and Odogwu go buy keke Marwa Napep for this lady, which she rejected it online. We all no even know wetin dey play as of that time, say these two people wan dey use us dey get view, they wan dey prank us so that their ministry go dey grow together. After that one of keke Marwa Napep stop, e scatter everywhere on the social media. E never reach 2 months, na im dey come up again, come tell us say their marriage don dey get issues. Sotey Aisha come run go their village, go her mama side, go sit down. Na from there the two of them dey act this drama. So many of their colleagues, even the guy handling their page that is based in the UK, don come out, come tell us say this whole thing, im don tire, say if dem even send all those their prank videos wey dem dey do, say dey tell the world say their marriage is having issue, say if dem send am to him again, he no go upload again, say he don tell them. Say na because of the contract wey he get with them, still make am dey upload all those videos. After all those one, even Sir Deeone don come out, the comedian don come out wey dey close to them, come tell us say this husband and wife na prank dem dey prank us, say nothing is happening to them, say everything is fine with their marriage. If you are not a page owner and you don't know what creating content is all about, you will not really understand what these two people are really doing. You know, as a content creator, if you see that what you are doing is not really giving you the view that you want for you to make the money here online, you got to switch. Ever since this their marriage gbas gbos don dey happen, the views, their page has been booming, everything has been going fine. But now they don finally come let us know say all is fine o. We all could recall say e get one time when Odogwu wan go take Aisha. Odogwu go with the whole community. Aisha no gree follow Odogwu come home. Now, na only one elder and some boys, na dem follow Odogwu go Aisha house yesterday when dem take go carry Aisha come back o. After the full community go, Aisha say no, she no dey go back based on the drama never finish. Now, na only one elder and some guys follow Odogwu go carry Aisha come back. Now, Aisha don come back. Aisha don fully dey with her husband now. Based on the video wey dem carry come show us this morning, we see say all is well now. No more prank, no more social media drama. We just pray that their marriage will continue. Make the two of them no come use all those things wey dem don do for online, come still dey use am dey live life because of their son. Say the view wey dem don get for this saga, e don do, make dem no come back with another one, because that time, if dem come back, we the online in-law, we no go put mouth. My country people, make una help me drop una opinion for this video based on wetin dey happen between these two couples.